¿Los alma eléctrica no quemarían el bosque con sus rayos? Porque es lo más normal que un rayo destroce los árboles y queme su alrededor, ¿no? Bueno, esto se debe a la savia del árbol de los truenos, esta cosa que se untan al bañarse en el capítulo 2. Era un día normal. La descripción de esta savia del árbol de los truenos nos cuenta que su savia ayuda a calmar el impulso de expulsar truenos y además hace que su portador no pueda dañar a las plantas con sus poderes. Se dice que esto es una muestra del gran amor que Renji le tuvo a Tsuma un día, aunque acabara de forma catastrófica. Como los alma eléctrica se untan esto al inicio del día, no dañan a las plantas, pero a lo largo del día se les va acabando el efecto, así que tienen que untar la savia a diario, y siempre y cuando lo hagan,